Haringkhe singtini haina hai Bible verse porimang khnalainai. Borok kaham rok suba mung sanai kapkhe subrayong abono khnaka. Te borokno borokni bebak digi sigini yakni piyogo. Lomong 34 verse 17. Sung thuyi sumsobai kakna teikhe phiya kaham tongna teikhe Kristo sakbai thangno chini sumsokno kroso rojogoi tlangkha. Bini kasarok bai norok hamrojakha. 1 Peter chapter 2 verse 24. Bo samakhe hai ang khairok ma bai no nini ongo nung belkhe ani phan tebo rago hake Kristoni phan ano kobole tongo hunoi sawai manna bagai ang bele tongma bai se kotor sana hunkhe ang tongthogo. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Subrayong bono kati roi tonnai tei kathang tonnai borok hawa tongthogoi tongnai hunoi sinijaknai nung borokno borokni kebeina arirokni yaphao yakarai reglak. Lomong number 41 verse 2. Ang bai thansake tongoi norok kha kasang thang hunoi ang okok sawo o sungsat norokno satoknai hai Phanno Kha rakdi ang o sungsarno misenkha. John chapter 16 verse 33. Norok Poito khlaikhe norok suri sarmanono mannai. Matthew chapter 21 verse 22. Haike ani kaitor Kristo Jisuni bisingtei belai ganang ungmatei bo norokni nangma joratei rwnai. Philippi chapter 4 verse 19. Norok sawai maniada norokni bwsak ungkha norokni bisingo tongnai phola katharni nokathar. O phola kaitor bai rwjakmase norok tei sakni liya norok kaitorni se. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Subrayong bini borokno phan rwtheng subrayong bini borokno bwkha kwchang rowoi hamari rwtheng. Lomong number 29 verse 11. Bo sakbai thangno chini hamyano horkha chini bemok rok rojogoi tlangkha hunoi Jisaya deri salangmani abo nangphaina bagai omo ongo. Matthew chapter 8 verse 17. Nini thani bwkha beranai rok nono krakhe Poito khlaima bagai nung borokno kwchang khe tono. Jisaya chapter 26 verse 3. Kristo kroso thimani kok abo komore thangnai rokni thani samung nangya tamokhe sung muthangjaknai rokni thani abo kaitorni phan. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Ang nini sakna hamro phainai nini kasarokno ang hamrwnai hunoi subrayong sawo tamni hunkhe borok ano basijak hunoi hunglaikha. Siono khoroksa phano sak nangnai gurui hunoi subrayong sawo. Jeremiah chapter 30 verse 17. Kaitorni kathang kokthai khnamani bisingtei jotoni sakao kaitor katal khe hamari khlaitheng. Amen.